Maiyafua íbaye hoódde, "Añáttu hócom nái." Hózorot Isáye hoódde, "Tuñí sóiyi hoiyó, tuáñttú hócom nái hoódde yían. Kiyólla hoilé, tuáñttú fañssúa hócom óigiyé goi. Ar ehón ze manúiccúa tuáñttú asé, íba yó tuáñr hócom noó. Ar tuñí ziyán hoiyó, yían sóiyi." Maiyafua íbaye hoódde, "Huzur, aññí ehón zani faijjí, tuñí eggúa nobi. Añárár Samariyar bafdada ókkolé e murát mazé ebadot goittóu. Mogor tuáñra Yuhúdi ókkolé hoódde Jeruzalemot ebadot gorón sa." Hózorot Isáye hoódde, "Ó bou, añár hotá biccac goró. Eén thaim aibóu, Bafor ebadot e muráto nogoríbou, ar Jeruzalemotó nogoríbou. Tuáñra zibáre nosinó, íbar ebadot goró. Mogor añára Yuhúdi ókkolé zibáre siní, íbaré ebadot gorí. Kiyólla hoilé, basoiya dasé Yuhúdittú aiccé dé tólla. Mogor eén thaim aiyér, ar ehón aáigiyói. E thaimot sóiyi ebadot goríya ókkolé ruú loi ar sóiyi gorí Bafor ebadot goríbou. Kiyólla hoilé, Bafe yó endila ebadot goróiya ókkolóre tuar de. Alla óilde ruú. Zetará íbar ebadot goré, ítarattú ruú ar sóiyi gorí ebadot gorá foribóu." Maiyafua íbaye hoódde, "Aññí hoói fari, Moósi aibóu dé yían. Ar íba zeéñtte aibóu, éeñtte íbaye añára beggúnoré hoibóu." Hózorot Isáye juab dedde, "Aññí íba, zibá tuáñlloi hotá hoór." É thoónor boóut bicí Samariyar maincé Hózorot Isár uore iman ainné. Kiyólla hoilé, é maiyafua íbaye hoiyé dé, "Íbaye añáre beggún hoiyé, ziín aññí goijjílam." Toi Samariyar maincé Hózorot Isár hañsé aiyóre aros goijjé ítarar fúañti tákibolla. Tarfore Hózorot Isá ítarar fúañti éçe dui din táikke. Aró bicí maincé íbar hotá fúniyoré íbar uore iman ainné. Ítara é maiyafua íbaré hoódde, "Añára iman ainní, tuáñr hotá iínor zoriya noó, mogor añára nize ziín fúinni íinor zoriya. Ar añára zani faijjí, ibá becók sóiyi duniyairé basai loiya."